Zed's up ahead. Baby, hau zu. Deine Bratpfann. Ja, Mann. Ja, treibt sie, sie is rausgefallen, die dumme Kuh. Der beschwert sich über meine rücksichtslose Fahrweise. Gibt denn sowas? You keep lining up, I'll keep knocking you down. Weil da ruckelt und brennt's. Ganz munter. Scheiße. Lining up, I'll keep knocking you down. I'll run this home. Schnell weg, du. We'll be ready. Gottes Willen. Meine Ressourcen hab ich retten können. You got that one. Na gut, Frau, steig ein. Wir tischen ab. Ja, da hab ich nämlich das nächste Auto geschrottet. Ich glaub, die spawnen nicht noch, oder? How's it going? I'm almost there. Found this while I was out. What you got? Oh, you know, stuff. Here we are. Thanks. We got it from here. Und dann haben wir jetzt 14, oder? Kann das sein? You saved my ass. Ja, pass auf. Leuchtsignal. Das lass ich da. Den Schläger lass ich auch da. Dafür brauchen wir ein paar Mollys. Wobei, viel haben wir nicht. What's the situation at home? Something cropped up with the garden. Erforderlich. Samenmächter. No pun intended. We're trying to get it set up, but we don't have everything we need. Scheiße, das auch noch. We can track it down or find another way. But it'd be faster if you did a little scavenger hunt. Ja, sieh doch, hä? Die vertritt sich die Beine. Ihre fauligen. I see something. Looks like a zombie infestation. Ja, pass auf, die Samen. In der Garage. Du, geh, Finger weg. Meine Kisten. All quiet here. Ja, Mann, mach zu. Pass auf, ein kleiner Rucksack. Den kann ich sich behalten. Ich hab einen großen. I'm picking something up. Let me see if I can play it for you. Damn it, people, how many times do I have to tell you? We need sentries watching the approaches. We're trying, but there's no good place to post sentries around here. I guess we're gonna have to fix that. Ja, du lieber Gott. Pass auf, den da schlagen wir gleich mal. Ja, Buam. Da awwer schnell weg, du. Es wimmelt da von Zombies. I've located a zombie infestation. Pass auf. Da wird der Infektionsherd. Wart emal. Andersrum. Pass auf, die Taschen, do rein. Und da geht's ihm ab. Da kommt's wieder her. Was er braucht. Hey, da schau her. I'll run this home. We'll see you soon. Ressourcen in Hülle und Fülle. Ich mein, e paar Ressourcen muss ich sammeln, gell? Sonst können wir nix mehr bauen. Damn, I'm tired. Er is müd. Brotzeit. I'll run this home. Roger that. We'll be Der Schraubenschlüssel. Nimm damit. Nice. Pass auf, Ressourcen. Da, Mann, hier gibt's e bissel Benzin. I'm loaded up. See you back at base. We'll see you soon. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Pass auf, wer kommt da her? Der Mann sucht mich. Construction complete. I always wanted to say that. I'm not alone in here. Und das machen wir jetzt. Pass auf. Was is so? Paar Mollys, gell? Schot bestimmt nix. Ja, Buam. Ausverkauft, nix mehr da. Da breddelt ich mich durch, gell? Da könnte man theoretisch schon Infektionsherd ausräuchern. I think our defenses are okay. How's it going? I'm almost there. Found this while I was out. What you got? Oh, you know, stuff. Okay, Mona. Wo steht noch? Samen. Oder die noch nicht? Der bescheuert. Scheiße. Hey, I don't want to panic you, but we may have a problem. Go on. I've been talking to some of the other survivors. A bunch of them are talking about some new disease that's been hitting their people. Pass auf, ein Lagerbereich. I think we just saw it. Yeah? Well, better stock up on meds. Pastor Will's not looking so great. Ein Festessen vorbereiten. Mache mer. Zur Abwechslung. Ja, pass auf, das Baumhaus da mal erweitern um einen Scharfschützen. Schot mer net. Moment. Der mag mitgeh. God bless. Der weigert sich, typisch. Bye. Der Pfarrer weigert sich und frisst den ganzen Tag. Finally, things are going our way. I don't know. There's just something satisfying about building. Nein, Mann, plaudern. Feels like we're actually accomplishing stuff instead of just treading water. Let's do this. Hört das? Der Ed mag. Immerhin. Things are getting pretty hairy out there. Do what you can. Wo muss ich denn hin? Befestigungen. Eigentlich wollt ich ja zu den Pflanzensamen. Da muss ich da oben. Wart einmal. Jetzt werden wir erstmal da aufräumen. Ja, pass auf, zwei Infektionsherde. Da drunten tobt der Deiwel. Scheiße. Lot noch. Einheizen. Hält das? Dann friert es nimmer. Ja, du lieber Gott. Also, nee, spinnt der. So, der Mister Kreischer. Ist eben abgetreten. Looks pretty clear to me. Pass auf, bloß haben wir keinen, gell? Gehen wir gleich da mit. Okay, der hat ein bisschen aufgeräumt. Ihr Zombies, jemand daheim? Außer ihr? Jeder Depp rennt da rein. So, der Kreischer. War der Kreischer. Ja, pass auf, Ed. Komm mal mit. Ich will die Pflanzensamen haben. town is you're making quite a splash for yourself, my friend. You might not know me yet, but I think the two of us could do each other a lot of good. Why don't you come down to Marshall so we can have a little face-to-face chat? Hey, you feeling patriotic? We could use your eyes to help us clear out some Zeds. Erhöhte Perspektive. Ja, Mann, und da los. I got these assholes. Headbongo. Da geht's rund. Break his fucking skull. Der Verbündete, und wie schaut denn aus? Kein Dank. I'm lucky they didn't hear that. I'll run this home. We'll be ready. Ja, Mann, geh weg. Nemm ich schnell mit, wenn mir grad da sind. Okay. Looks like no zombies were close by. I'm loaded up. See you back at base. We'll be ready. Pass auf, noch Brecheisen.